kuaze autoridade hotu-hotu, funsionáriu hotu-hotu iha munisípiu, ita ko'alia beibeik asuntu sira prevensaun korrupsaun. Ita ko'alia kona-ba risku sira korrupsaun, maibé ita ko'alia sira atu komprende oinsá mak sira iha koñesimentu kona-ba risku sira iha lia aprovizionamentu. Ita ko'alia ba sira oinsá mak halo jestaun di'ak iha sistema administrasaun, iha sistema finansas. Maibé ita mós propoin nafatin katak fatin sira-nia risku, kuida iha ne'ebá, atendimentu sira tenke di'ak, i tau ema di'ak iha fatin ne'ebé loos, labele tau fali ema sala iha fatin ne'ebé loos, entaun bele baralla tiha sistema hotu-hotu iha laran ne'e bele sai aat. Ida-ne'e mak ita ko'alia nafatin. I kuaze maioria ema nia koñesimentu di'ak tanba matéria sira sensibilizasaun ne'e kuaze ita kuandu bainhira ita implementa, ita halo pre-test, depois ita halo post-test, ita halo ne'e formasaun ne'e ke balu iha semináriu, balu iha ita fó tiu-tiu ba sira, balu ita formasaun direta, balu ita halo modelu oinsá mak sira bele halo estudu ruma kona-ba lei, oinsá mak sira bele halo deskobrimentu sira dehan, oh, kuandu halo, bainhira kuandu ita halo violasoens ba ida-ne'e, entaun ita monu ba artigu ida-ne'e iha Kódigu Penál. Temi asuntu sira kona-ba tipolojia sira korrupsaun, ezemplu, hanesan korrupsaun pasiva, ativa, pekulatu, pekulatu de uzu, partisipasaun na ekonomia negósiu, buat sira ko'alia kona-ba asuntu sira gratifikasaun, ita ko'alia asuntu sira-ne'e. Ne'ebé, simplesmente sensibilizasaun ita koko atu simplifika duni dehan matéria sira-ne'e simples, ema bele komprende buat sira ho di'ak. I na realidade sira komprende ho di'ak. Iha asuntu sira, liuliu servisu kombate korrupsaun nian, iha asuntu sira-ne'e. Maibé ita labele haree buat sira-ne'e iha kontestu prátika, ema ida-idak ne'e, ita labele haree, ita labele hatene, ita mós labele kontrola di'ak to'o ida-ne'e. Kuandu tama ona ba ami hatete beibeik, kuandu iha ami-nia sensibilizasaun, hatete beibeik ba sira dehan matéria sira mak ami hato'o tiha ona ne'e, risku sira mak hato'o tiha ona ne'e, kuandu ita monu ba atitude ida-ne'e, ita kontra lei, ita viola ida-ne'e, artigu ida-ne'e sei uza atu kondena ita, ita bá karik investigadór sira sei uza ida-ne'e, ita bá karik juís tribunál sei uza lei ne'e atu kondena ita. Sira koñesimentu di'ak. Ne'ebé atitude ida ami fó hatene nafatin, hanorin nafatin sira ba asuntu sira hanesan ne'e. Tanba kuaze iha asuntu sira prevensaun ne'e ita ko'alia asuntu lei balun ke iha ne'e, iha ligasaun metin ho asuntu sira dixiplina nian iha funsaun públiku nian hanorin ne'e. Maneira sira kuaze hanesan. Diferente ne'e mak oinsá mak ita ko'alia kona-ba asuntu sira, tipolojia sira korrupsaun nian ne'e, ita ko'alia kona-ba risku sira, ita fó ezemplu sira oinsá mak ema bele koñese di'ak ba asuntu sira-ne'e. Ema kuida iha ninia jestaun, oinsá mak halo atendimentu di'ak ida ba públiku, oinsá mak jere ninia jestaun sira, ita ko'alia asuntu sira hanesan ne'e. Tanba ida-ne'e mak iha maneira oioin, kuaze ita forma ona ema rihun ba rihun iha nasaun, hahú husi tinan 90 laran, ita forma ona ema. I ita tenke rekoñese katak entre governu ba governu ida, ema sempre troka, pozisaun sira troka, dala ruma funsionáriu sira muda fali husi fatin ida ba fatin ida, koñesimentu husi fatin ida ba fatin ida-ne'e, ida-ne'e rai nafatin memória institusionál nian, sira aprende ona kona-ba kombate korrupsaun, maibé ambiente servisu ne'e dala ruma diferente. Iha ambiente ida ne'ebé dala ruma fatin ida ke nia onestu demais, mas bá monu fali fatin ida ke dala ruma book ona uitoan, nia bele iha poténsia, nia bele halo buat ruma iha ne'ebá, tanba loron fihir hela de'it mak osan, fihir hela mak buat iha ne'ebá. Risku para ida-ne'e mós bele iha, risku dala ruma ema hakbesik hela de'it lalo ho buat ruma iha ema nia liman laran mak hakbesik hela de'it, ema uza maneira ruma ke bá hamaus, bá fó ida-ne'e, bá fó ida-ne'ebá, bele ida-ne'e. Maibé, iha matéria sensibilizasaun sira-ne'e, ami xama atensaun nafatin katak nu'udar funsionáriu públiku tenke kumprimenta ba lei ne'e. Liuliu autoridade sira, ukun-na'in sira tenke kumprimenta ba ida-ne'e. Tanba ita hakarak nasaun moos. Povu ida-ne'e hakarak sente ita-nia servi ida di'ak ne'e. Ema lakohi sente buat ida be harii administrasaun ne'e hanesan simbólika de'it, nia ladún reprezenta povu ne'e la sente buat ida, mas povu ne'e sente dehan kuandu nia mai vizita fatin ida, nia labele sente nia an dehan mak hasoru liurai ida. Ha'u hasoru servidór ida atu atende ha'u.